Ka Israel ka penhabom hanrai kinong Palestine kila ai ling ba kicing duai. Hadin ba kicing tek kular ban sange Asian kala pra ka sastrip kisipai Israel kila penjulor lon. Palat nrius pa ngot kinong Palestine kila sya peniap hakasita yo baladam. Wada pedang kane kinong song jong ke Palestine kila pen iya kicing silur ban ai ling ba kicing duai. Unong thok kubor jong ke Palestine bat unong song barim jong ke Gaza umon sur shoman wia thu aka kubor Al Jazeera bawa da pedeng kecing betai bom jong ke Israel pun kibriu kem siam la kan randen na ka ba ai jing duai haki Moscow kat ba kecing thu jong ki he katanat ka koit ka khia om dunaya ar phongot kibriu layap ha kecing thombor jong ke Israel ha ka sngi bala dep jong ka ne ka tayo ha ka ba ki babon ki dai ki kenthai bat ki khna ha kecing iya kecing thombor jong ke Israel ka Hamas kala priang ya kecing terwa ban sange Asian ka Hamas kala syem ya kene karai apo kecing persyang penyesuk jong ke Egypt bat ke Qatar anrai ke Israel kelawan ra ya kecing terwa ban sange Asiat bakerpang bat ke US kat kom kecing ong menteri rang bado jong ke Israel Benjamin Netanyahu kacing sange thma kala ban long tang onda ke Hamas kala pan hapno ikitiar ya lek jongka kala pe krat iknong yalam jongka nakasa bat kala IT ya kecing singan jong ke Gaza sya ke Israel kala pan pauro ya kecing temu jongka pan pod kecing temu pan penhapan ya kinong Palestine hakasa ya kabala khot kecing wan buhai sinong mon ngobha u Khalil al Heya unong yalam barang ba jong ke Hamas ulaong bala ban poi sya kecing te ban IT ya kecing sisar jong ke Gaza sya kan hon jong kilustad ki balai lui nrai kecing penduk tiar ya le kalong kaba omla ban priang ula bataya ka kum kalain basau kat ba ka Israel kadang ban ya kecing sisar ya ka Palestine ka Israel kan menjur ban pha ikicing ra priu sya Gaza bat man pensange no ya katma na ka banta shitayo kacing pelai no ya kispa ngot ki kodi Palestine ro kadon lang ha kane kecing te kular hadin kecing trelang bat ke Israel White House ka sorkar Netanyahu kalaong bahkan ikatma kanum sange tanah do baka Hamas kampat pelaj ya kisan puk ngot kinong syarabor ka Israel kadawana ka Hamas ban ino ya kabor ban bu ikitiarele bat ban be no ya kinong yalam jongka